Now, dear friends, एबे प्रिय बंधु माने I want to take you to Numbers chapter 20 this evening. एई संध्यारे मु तुम मानंकु गणना पुस्तक 20 अध्याय को नै जिबाकु चाहू अछि। Sorry, 22. क्षमा करिबे 22 अध्याय And the 9th verse. God came unto Balaam. परमेश्वर बिलियम निकटको And आसी said, ताहाकु कहिले What men are these with you? तुम संगरे एई लोक माने किए? And Balaam said unto God, तहु बिलियम परमेश्वरंकु कहिला Balak, the son of Zippor, king of Moab, hath sent to me, saying, मोआब्र राजा सिपोर पुत्र बालक मो निकटको एहा कहि पठाई अछंती। Behold, there is a people come out of Egypt which covereth the face of the earth. देख एई जो लोक माने मिस्ररु बाहरी आसी अछंती से माने पृथ्वीर मुख Come now, एबे आस curse me them. आम निमंते सेमानकु साप दिय Peradventure I shall be able to overcome them and drive them out. होई पारे आम्भे सेमानक विरुद्धरे युद्ध करी सेमानकु तड़ी देई पारिबा। And God said unto Balaam, परमेश्वर बिलियम को कहिले Thou shalt not go with them, तुमे सेमानक संगे जीव नाही, thou shalt not curse the people, तुमे सेई लोकमानंकु साप देब नाही, for they are blessed. कारण सेमाने आशीर्वाद प्राप्त अटन्ती। And Balaam rose up in the morning and said unto the princes of Balak, बिलियम प्रातः काल रे उठी बालक अधिपति मानंकु कहिला Get you into your land, तुमे माने आपणा देशकु जाओ, for the Lord refuseth to give me leave to go कारण with you. सदा प्रभु मते तुम मानक सहित जीवा पई अनुमति देबाकु नास्ति करू And the अछंती। princes of Moab rose up, and they went unto Balak and said, Balaam refuseth to come with us. एणु मोआब्र अधिपति माने उठी बालक निकटकु जाई कहिले बिलियम आम मानक संगे आसीबाकु नास्ति करू अछि। Now, here एठारे is a prophet by the name of Balaam. जणे भाववादी जहाँको नाम बिलियम अटे। And the king राजा wanted to give him a very special assignment accompanied with a lot of monetary and other benefits. तांकु एक बहुत मुख्य कार्य देबाकु चाहुतिले जहा द्वारा से आर्थिक औ अनेक प्रकार लाभ हेबाकु तिला। Now the Bible describes this man as one who greedily went after this assignment. बाइबल एही व्यक्तिଙ୍କୁ जणे लोभी व्यक्ति बोली कहिथाए जे कि एही कार्य पछरे लोभरे जाइतिला। In fact, the Bible warns us that we should not be such people. एपरि कि बाइबल हमकु चेतावनी दिए जे आमे एपरि लोक हेबा उचित नुहे। Now, my dear friends, एबे मोर प्रिय बंधु माने have you ever searched your heart केबे तुमे what it is that keeps you from bringing forth fruit for God's glory? तुमे केबे भी निजर हृदय को खोजी अछ कि कौन एपरि विषय अछि जहा प्रभुंक महिमा निमंते तुमको फल आनिबाकु देउ In नाही। this is my Father glorified, that ye bring forth much fruit. एठारे मोर पिता महिमान्वित हुअन्ति जेपरि Much तुमे fruit. अधिक फल आनिबो, अधिक फल। Now, एबे when you look back upon your life, जेतेबेले तुम जीवन को पछको तुमे देखिबो, there are patches, whole stretches of time when you were barren, fruitless. तुमर एपरि गोटिए समय अछि जो समय रे तुमे फलहीन होई रही अछ। There is a time of preparation. एक प्रस्तुतिर समय थाए। Unfortunately, many people in this fellowship दुर्भाग्यवशत एही सहभागितारे अनेक जन do not pay much attention to that time of preparation. सेही प्रस्तुतिर समय को सेमाने ध्यान दियन्ति नाही। One reason, गोटिए कारण revival has carried us forward in a mighty wave. एक उद्दीपना महान तरंगर भଳି आमको आगको नै जाई अछि।
And we forget that the Lord Jesus himself, for 30 years, was silent and preparing himself. आमे भूली जाइथाउ प्रभु जीशु निजे से 30 वर्ष नीरव थिले एवं निजको प्रस्तुत करुथिले। Likewise, सेही भली that he trained his disciples for 3 years. से निजर शिष्य माननकु 3 वर्ष तालीम देले। Likewise, सेही भली that Paul needed a time in Arabia learning the things of God. पाउलंकु प्रभुଙ୍କ विषय शिखिबा पाई आरबीय रे तांकु समय दरकार थिला। Now, एबे when you start your Christian life that way, जेतेबेले तुमर क्रिश्चियन or service that way, क्रिश्चियन जीवन को अबा कार्य को सेभली आरंभ करिथाओ, there are some inherent dangers. किछि स्वाभावत विपद गुड़िक थाए। One, गोटिए pride. गर्व। I've seen people who did great things for God मु देखि अछि जो लोक माने प्रभुଙ୍କ निमंते महान कार्य करंती suddenly disappearing. हठात करी उभान होई जानती। My dear people, मोर प्रिय लोक माने you and I must realize that we are under authority. तुमे आउ मु जानिबा उचित जे आमे एक मुख्यंक अधीन रे You अछु। know, especially when you have a lot of money to buy a ticket in a ship like Jonah, मुख्यतः भावरे जेतेबेले से जोनस क भली तुमर जहाज रे किनिबा पई टंका थिबो, the possibility is that you will run in the wrong direction. आ तुमे से भूल दिगरे दौड़ी पळाइबार संभावना अछि। If you are in the happy position of not having जदि money, तुमर से टंका नथिबार से आनंद you will go to God and say, "Oh God, what is your तुमे will? प्रभुଙ୍କ निकटକୁ ଯିବ ଓ ପଚାରିବ ପ୍ରଭୁ ଆପଣଙ୍କର ଇଚ୍ଛା Do you କଣ? want me to undertake this journey at ଆପଣ all?" କଣ ମତେ ଏହି ଯାତ୍ରା ଯିବାକୁ ଚାହୁଁଅଛନ୍ତି If କି? so, you're able to provide the ଯଦି ticket. ତାହା ତାହେଲେ ଆପଣ ସେଇ ଟିକେଟ ଯୋଗାଇବେ। Now, if you don't want me to go, I dare not go. ଯଦି ଆପଣ ମତେ ଯିବାକୁ ଚାହୁଁନାହାନ୍ତି ତାହେଲେ ମୁଁ ଯିବାକୁ ସାହସ କରିବି See, ନାହିଁ। it makes life much more simple. ତାହା ଜୀବନ ବହୁତ ସାଧାରଣ କରିଦେଇଥାଏ। But some of you are headed to big jobs. କିନ୍ତୁ ତୁମେମାନେ ଏକ ବଡ଼ ଚାକିରିକୁ ଯାଉଅଛ। Some of you have left this simplicity which is in Christ miles and miles behind you. ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ଠାରେ ଏହି ଯୋଉ ସାଧାରଣ ଜୀବନ ତାହା ତୁମେ ବହୁତ ମାଇଲ ଦୂରରେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଛ। Some of you are imitators. ତୁମେ କେତେ ଜଣ ନକଲ କରୁଅଛ। Oh, he is doing this, she is ସେ doing that. ଏପରି କରୁଅଛନ୍ତି ଏ ଏପରି I କରୁଅଛନ୍ତି। imitate only one ମୁଁ person. କେବଳ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ନକଲ କରେ। I follow only one ମୁଁ person. କେବଳ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ଅନୁସରଣ କରେ। That is the Lord Jesus Christ. ତା ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ। I follow the Savior who did not even have a coin for the tax man. ମୁଁ ସେଇ ଉଦ୍ଧାରକର୍ତ୍ତାଙ୍କ ଅନୁସରଣ କରେ ଯାହାଙ୍କ ପାଖରେ କର ଦେବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଟଙ୍କା But ନଥିଲା। today I am having to despair that I am ever going to teach these young people that kind of simplicity. କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଆଜି ଦୁଃଖିତ ଯେ ମୁଁ ଏଇ ଯୁବା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସେଇ ସାଧାରଣତା ଶିଖାଇ ପାରୁନାହିଁ। Because କାରଣ they come out with big bills. ସେମାନେ ବଡ଼ ବଡ଼ ବିଲ୍ର ସହିତ ଆସନ୍ତି। Lighting, ଆଲୋକ 1.5 lakh. 1.5 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା, Something ଆଉ else, କିଛି electricity bill. ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ବିଲ୍, Oh, huge amount. ବହୁତ ଟଙ୍କା। So they possibly think money comes from somewhere. ସେମାନେ ଭାବନ୍ତି ଟଙ୍କା ଆଉ କୋଉଠୁ ଆସୁଅଛି। Let me tell ମୁଁ you, ତୁମକୁ କହି ରଖେ my help cometh from the Lord which made heaven and earth. ସ୍ୱର୍ଗ ଓ ପୃଥିବୀର ସୃଷ୍ଟିକର୍ତ୍ତା ସେଇ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରୁ ମୋର ସାହାଯ୍ୟ ଆସେ। That's where I want my help ଆଉ from. ସେଇଠାରୁ ହିଁ ମୁଁ ମୋର ସାହାଯ୍ୟ ଚାହେଁ। I am not going to trade donors. ମୁଁ ସବୁ ଦାନୀମାନଙ୍କ ସହ ବ୍ୟବସାୟ କରିବାକୁ ଚାହେଁ ନାହିଁ। I only want Jesus as my supplier. ମୁଁ କେବଳ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ହିଁ ମୋର ଦାତା ହେବାକୁ ଚାହେଁ। My dear friend, ମୋର ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ, But- କିନ୍ତୁ
as I told you, ମୁଁ ଯେପରି କହି ରଖିଅଛି when you're surrounded by money talk, ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ସେଇ ଟଙ୍କାର କଥାରେ ନିଜକୁ ଘେରାଇବ in a final year class ଆଉ of engineering, medical, or any other professional, ତୁମେ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ ହଉ ମେଡିକାଲ ହଉ ଅବା ଅନ୍ୟ କୌଣସି ବିଷୟରେ କଲେଜରେ ଶେଷ ବର୍ଷରେ ଥାଅ what are they talking? ସେମାନେ କ'ଣ କଥା ହୁଅନ୍ତି Oh, they're talking of jobs, they're talking of big pay scales, ସେମାନେ ଚାକିରି ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଦରମା ବିଷୟରେ କଥା ହୁଅନ୍ତି they're talking about green cards, ସେଇ ଗ୍ରୀନ କାର୍ଡ ବିଷୟରେ କଥା ହୁଅନ୍ତି they're talking about marrying fellows who are you're plunged in Arab oil or something. ଆଉ ସେଇ ଯୋଉ ଆରବ ଦେଶର ତୈଳ ବା କୋଉଥିରେ କୋଉ ଲୋକ ଥିବ ତାକୁ ବିବାହ କରିବାକୁ But ଚାହୁଁଥାନ୍ତି it is all money. କିନ୍ତୁ ଏହା ସବୁ କିଛି ଟଙ୍କା ଉପରେ ଆଧାରିତ Now, my dear ଏବେ friend, ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ your ceiling is so low. ତୁମର ଉଚ୍ଚତା ବହୁତ ନିଚରେ ଅଛି If you look at the headquarters ceiling, it's higher than this. ଯଦି ତୁମେ ସେଇ 50 feet. ଯଦି ହେଡକ୍ୱାର୍ଟରର ଛାତକୁ ଦେଖିବ ତାହେଲେ ଏହା ଆରୁ ବହୁତ ଉଚ୍ଚରେ 50 I ଫିଟ like high ceilings. ମତେ ସେଇ ଉଚ୍ଚ ଛାତ ବହୁତ ପସନ୍ଦ And the sky is the limit. ଆକାଶ ତାହାର ସୀମା ଅଟେ When your trust is in Jesus. ଯେତେବେଳେ ଯୀଶୁଙ୍କ ଠାରେ ତୁମର ଭରସା ରହିବ But- କିନ୍ତୁ When your trust is in money, ଯେତେବେଳେ ତୁମର ଭରସା ଟଙ୍କା ଉପରେ ଥିବ you're not going to get anywhere. ତୁମେ କୋଉଠି ବି ପହଞ୍ଚି ପାରିବ ନାହିଁ Yes, it's your goal to build a ତୁମର house. ଘର ଗଢିବା ଏକ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥାଏ It's your goal to build a house. ତୁମର ଘର It is a goal to buy a car. It's a goal to splurge. କାର୍ କିଣିବା ତୁମର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥାଏ ତୁମର ପ୍ରଦର୍ଶନୀ କରିବା ଲକ୍ଷ୍ୟ ଥାଏ And you will perish and burn in those things. ଆଉ ତୁମେ ସେଇ ସମସ୍ତ ବିଷୟରେ ତୁମେ ବିନାଶ ପାଇବ Seek you first the kingdom of ପ୍ରଥମେ God ପ୍ରଭୁଙ୍କର ରାଜ୍ୟକୁ ଅନ୍ୱେଷଣ କର and his righteousness. ଏବଂ ତାଙ୍କର And ଧାର୍ମିକତାକୁ all these things will be added unto you. ଏହି ସମସ୍ତ ବିଷୟ ମଧ୍ୟ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଦିଆଯିବ Are you doing କ'ଣ that? ତୁମେ ତାହା କରୁଅଛ କି Have you learnt that first lesson? କ'ଣ ତୁମେ ସେଇ ପ୍ରଥମ ଶିକ୍ଷା ଶିଖିଅଛ କି Otherwise, your religion is eyewash. ନହେଲେ ତୁମର ସେଇ ଧର୍ମ ବୃଥା ଅଟେ There are other kinds of washes, but I won't mention them here. ଅନେକ ପ୍ରକାରର ସେଇ ଧୋଇବା ବିଷୟ ଅଛି କିନ୍ତୁ ମୁଁ ତାହା କହିବି ନାହିଁ But କିନ୍ତୁ look at this prophet. ଏହି ଭାବବାଦୀଙ୍କୁ ଦେଖନ୍ତୁ He is proceeding on his donkey. ସିଏ ନିଜର ଗଧରେ ଯାଉଥିଲେ Just look at that chapter again. ସେଇ ଅଧ୍ୟାୟଟିକୁ ଆଉଥରେ ଦେଖନ୍ତୁ 22nd chapter of Numbers. 22 ଅଧ୍ୟାୟ ଗଣନା ପୁସ୍ତକ 22 ଅଧ୍ୟାୟ He smote his ass. ସିଏ ନିଜର ଗଧକୁ ପ୍ରହାର କଲେ Why? କାହିଁକି 23rd verse. 23 ପଦ The ass saw the angel ସେଇ ଗଧ ବି ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦୂତଙ୍କୁ ଦେଖିଲା standing in the way, ସିଏ ସେଇ ବାଟରେ ଛିଡ଼ା and ହେଲା his sword drawn in his ସିଏ hand. ଦୂତଙ୍କ ହସ୍ତରେ ଖଡ୍ଗକୁ ଦେଖିଲା And the ass turned aside out of the way ତହୁଁ ଗଧ ବି ବାଟ ଛାଡି ବିଲ ଆଡକୁ and ଗଲା went into the ସେ field. ବିଲ ଆଡକୁ ପଳାଇ ଗଲା And Balaam smote the ass. ବିଲିୟମ ଗର୍ଦ୍ଧବୀକୁ ପ୍ରହାର କଲା Look at that. ତାହାକୁ ଦେଖନ୍ତୁ The ass saw the angel of the Lord. ସେଇ ଗଧଟି ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦୂତକୁ ଦେଖିଲା May God raise up donkeys like this. ପ୍ରଭୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ଗଧମାନଙ୍କୁ ଉଠାନ୍ତୁ Because କାରଣ today prophets are not able to see. ଆଜି ଭାବବାଦୀ ମାନେ ଦେଖି ପାରୁନାହାନ୍ତି You know, everything revolves around money. ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ବିଷୟ ସେଇ ଟଙ୍କା ପଛରେ ହିଁ ଚାଲିଥାଏ And how can you see heavenly visitors? ତୁମେ କିପରି ସେଇ ସ୍ୱର୍ଗୀୟ ଦୂତମାନଙ୍କୁ ଦେଖିବ I have told you already ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଆଗରୁ କହିସାରିଛି that my father believed in a higher communion. ମୋର ପିତା ଏକ ଉଚ୍ଚ ସ୍ତରର ସେଇ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖୁଥିଲେ I believe in the communion of saints. They say in the creed. ମୁଁ ସେଇ ସାଧୁ ମାନଙ୍କର ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ ସେଇ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖେ Now,
maybe the writers of the creed did not have a very comprehensive view of this. ମୁଁ ଭାବୁଅଛି କ୍ରେଡର ଲେଖକ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ହୁଏତ ଏହି ଯୋଉ ଭାବନା ନଥାଇପାରେ, But କିନ୍ତୁ heaven and earth must merge at the cross. ସ୍ୱର୍ଗ ଓ ପୃଥିବୀ ସେଇ କ୍ରୁଶ ନିକଟରେ ମିଳିତ ହେବା ଉଚିତ, Because କାରଣ everything about the Christian life is supernatural. ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ଜୀବନରେ ସବୁ କିଛି ଅଲୌକିକ ଅଟେ। Just like the birth, life, and resurrection, death and resurrection of ଯେପରିକି Jesus. ଯୀଶୁଙ୍କର ଜନ୍ମ, ଜୀବନ ଓ ମୃତ୍ୟୁ ଓ ପୁନରୁତ୍ଥାନ, Everything about a Christian is supernatural. ଜଣେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନର ସବୁ କିଛି ଅଲୌକିକ ଥାଏ। We are in the world, but we are not of the world. ଆମେ ଜଗତରେ ଥାଉ କିନ୍ତୁ ଜଗତର ନୁହେଁ। But କିନ୍ତୁ what do we see today? ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଦେଖୁଅଛୁ? Oh, we see a hankering after the world. ଆମେ ସେଇ ଜଗତ ପଛରେ ଦୌଡୁଥିବାର ଦେଖୁଅଛୁ। Cheap imitators. ଶସ୍ତା ନକଲ You ମାନେ know, Christian boys and girls are not exactly Hollywood, Bollywood ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ପୁଅ ଓ material. ଝିଅମାନେ ସେମାନେ ସେଇ ପ୍ରକୃତରେ ହଲିଉଡ ବଲିଉଡ ଲୋକ ଭଳି But ନଥାନ୍ତି, they're cheap imitation. କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ସେଇ ଶସ୍ତା ନକଲ କରିଥାନ୍ତି। You know, putting on airs. Anybody can put on airs. ଆଉ କେହି ବି Every peacock puts on airs. ଆଉ ସବୁ କିଛି ସମସ୍ତେ ସେମାନେ ନିଜକୁ ଦେଖାଇ ହେବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି ଏପରିକି, But what did Jesus କିନ୍ତୁ say? ଯୀଶୁ କ'ଣ କହିଲେ? Learn of me, ମୋ ଠାରୁ ଶିଖ, for I'm meek and lowly in heart, କାରଣ ମୁଁ ନମ୍ର ଓ ହୃଦୟରେ ଧୀର ଅଟେ, and ye shall find rest unto your soul. ତୁମେ ନିଜର ଆତ୍ମାରେ ଶାନ୍ତି ପାଇବ। Do you know what rest there is in meekness? ସେଇ ନମ୍ରତାରେ କେତେ ଆରାମ ଥାଏ ତାହା ତୁମେ ଜାଣିଅଛ କି? Anything that people say about you bounces off. ଲୋକମାନେ ତୁମ ବିଷୟରେ ଯାହା କିଛି ବି କୁହନ୍ତି ତାହା ପଳାଇ ଯାଇଥାଏ। All the barbs and darts that they seek to plunge into you, ଆଉ ସବୁ ପ୍ରକାରର ସେ ଅଯଥା ବିଷୟ ତୁମ ଭିତରକୁ ଯାହା They ପଶାଇବାକୁ just ଚାହାନ୍ତି fly off you. ତାହା ତୁମଠାରୁ ଉଡ଼ି ପଳାଇ ଯାଇଥାଏ। I say this is a free ମୁଁ world, କହେ ଏହା at least to some extent. ଏହା ଏକ ମୁକ୍ତ ଜଗତ ଆଉ କିଛି ବିଷୟ ପାଇଁ Anybody can say anything about anyone. କେହି ବି କାହା ବିଷୟରେ କିଛି ବି କହିପାରେ। Let them say it. ସେମାନେ ତାହା କୁହନ୍ତୁ, Let them abuse you. ସେମାନେ ତୁମକୁ ଗାଳି କରନ୍ତୁ, Let them slander you. ସେମାନେ ତୁମର ମଜାକ ଉଡାନ୍ତୁ, It won't hurt you. ତାହା ତୁମକୁ କଷ୍ଟ ଦେବ ନାହିଁ। Learn of me. ମୋ ଠାରୁ ଶିଖ, For I am meek and lowly in କାରଣ heart. ମୁଁ ନମ୍ର ଓ ହୃଦୟରେ ଧୀର ଅଟେ। See, every one of you that has found a deep wound because somebody said something or somebody reported that somebody told somebody whose friend said that someone said evil about you. Spoke. ସମସ୍ତଙ୍କ ହୃଦୟରେ ଏକ ଗଭୀର କ୍ଷତ ଥାଏ ଯାହା କହେ ଯେ ମୋ ବିଷୟରେ କେହି ଜଣେ କାହାକୁ ଆଉ କିଛି ବିଷୟ ମନ୍ଦ କଥା କହିଅଛି। What does it mean? ତାହାର ଅର୍ଥ କ'ଣ? You're an unsanctified man. ତୁମେ ଜଣେ ଅଶୁଚି ବ୍ୟକ୍ତି। There is nothing about you which resembles the Lord Jesus. ତୁମ ବିଷୟରେ ଏପରି କିଛି ନାହିଁ ଯାହା ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କର ସମାନ ଅଟେ। How sad. କେତେ ଦୁଃଖର ବିଷୟ। My dear ମୋର friend, ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ, this prophet could not ଏହି see. ଭାବବାଦୀ ଦେଖିପାରୁନଥିଲେ। Can you see eternal କ'ଣ things? ତୁମେ ଅନନ୍ତ ବିଷୟକୁ ଦେଖିପାରିବ କି? All right, I don't like these columns, you know. I don't like columns standing between ଏଇ people. ଯୋଉ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଏ ଛିଡ଼ା ହେବା ବିଷୟ ମୁଁ ତାହା ପସନ୍ଦ କରେନି। Now, in all big churches, you will see a row of big columns. ଆଉ ବଡ଼ ବଡ଼ That's the old construction. ବଡ଼ ବଡ଼ ଚର୍ଚ୍ଚରେ ଦେଖିବ ସେଇ ଯୋଉ ମଝି ରାସ୍ତାରେ ଗୋଟେ ଧାଡ଼ି ଥିବ, But I like to remove every column, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ସବୁ ସେଇ ଧାଡ଼ି ଗୁଡ଼ିକ କାଢ଼ିଦେବାକୁ ଚାହେଁ, which makes a building very much more ଯାହାକି expensive. ସେଇ ଯୋଉ ବିଲ୍ଡିଂ ଗୁଡ଼ିକ ଆହୁରି ଦର କରିଦେଇଥାଏ। You see, friend, କିନ୍ତୁ ଦେଖ ବନ୍ଧୁମାନେ, between you and the Lord ତୁମର ଓ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ comes another vision. ଆଉ ଏକ କିଛି ଦର୍ଶନ ଆସିଥାଏ, Some column stands. କିଛି ସ୍ତମ୍ଭ ଛିଡ଼ା ହୋଇଥାଏ।
some foolish image stands. କିଛି ସେଇ ମୂର୍ଖ ପ୍ରତିଛବି ଛିଡ଼ା ହୋଇଥାଏ। Maybe the television screen stands. ହୋଇପାରେ ସେଇ ଟେଲିଭିଜନର ସ୍କ୍ରିନ୍ ଛିଡ଼ା ହୋଇଥାଏ। I don't know what. ମୁଁ ଜାଣି ନାହିଁ କ'ଣ What is it that blinds କ'ଣ you? ଯାହା ତୁମକୁ ଅନ୍ଧ କରୁଅଛି। We walk very much by sight today. ଆଜି ଆମେ ନିଜ ସେଇ ଦୃଷ୍ଟିରେ ଚାଲିଥାଉ, We don't walk by faith. ଆମେ ବିଶ୍ୱାସର ସହ ଚାଲି ନଥାଉ। 3 times this happened. 3 ଥର ତାହା ହେଲା। The donkey saw, ସେଇ ଗଧଟି ଦେଖିଲା, but the prophet did not ସେ see. ଭାବବାଦୀ ଦେଖିପାରିଲା ନାହିଁ। 31st verse. 31 ପଦ। Then the Lord opened the eyes of ଏଥିରେ Balaam, ସଦାପ୍ରଭୁ ବିଲିୟମର ଚକ୍ଷୁ ପ୍ରସନ୍ନ and କରନ୍ତେ। he saw the angel of the Lord standing in the way, ସେ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦୂତଙ୍କୁ ପଥ ମଧ୍ୟରେ ନିଷ୍କୋଷ ଖଡ୍ଗ and ହସ୍ତରେ his ଧରି sword drawn in his hand. ଖଡ୍ଗ ହସ୍ତରେ ଧରି ଠିଆ ହୋଇଥିବାର ଦେଖିଲା। He bowed down his head and fell flat on his face, ତହିଁରେ not on his back. ତହିଁରେ ସେ ମସ୍ତକ ନୁଆଇ ମୁହଁ ମାଡ଼ି ପଡ଼ିଲା, ନୁହେଁ କି ପିଠି ଉପରେ Do you ପଡ଼ିଲା। see this, my dear କ'ଣ friend? ତାହା ତୁମେ ଦେଖୁଅଛ କି ମୋର ପ୍ରିୟ And ବନ୍ଧୁମାନେ? God said, the angel of the Lord said, ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦୂତ ତାହାକୁ କହିଲେ, why did you smite your ass 3 ତୁମେ ଏଇ times? 3 ଥର ଆପଣା ଗର୍ଦ୍ଧପିକୁ କେହେତୁ ପ୍ରହାର କଲ? I went out to withstand you, ଆମ୍ଭେ ତୁମ୍ଭ ସମ୍ମୁଖରେ ଛିଡ଼ା ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲୁ, because your way is perverse before କାରଣ me. ଆମ୍ଭ ସାକ୍ଷାତରେ ତୁମ୍ଭର ଗତି ବିପଥଗାମୀ ହୋଇଅଛି। And the ass saw me. ଆଉ ଗର୍ଦ୍ଧ ବି ଆମ୍ଭକୁ ଦେଖିଲା। Look at this. ଦେଖ ଏହାକୁ, The ass saw ସେଇ me, ଗର୍ଦ୍ଧ ବି ଆମ୍ଭକୁ ଦେଖିଲା, but you did not କିନ୍ତୁ see. ତୁମେ ମତେ ଦେଖିପାରିଲ ନାହିଁ। The ass saved ସେଇ you. ଗର୍ଦ୍ଧ ବି ତୁମକୁ ବଞ୍ଚାଇଲା। If it were not for your ଯଦି ତାହା ass, ତୁମ ଗଧ ନିମନ୍ତେ you would ହୋଇନଥାନ୍ତା, have been slain by ତାହେଲେ me. ତୁମେ ମୋ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ବିନାଶ ହୋଇଥାନ୍ତ। My dear friend, ମୋର ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ, oh, many a prophet comes to this unhappy situation. ଅନେକ ଭାବବାଦୀ ମାନେ ଏଇ ଅପ୍ରୀତିକର ସ୍ଥିତିକୁ ଆସିଥାନ୍ତି। Asses see, ଗର୍ଦ୍ଧ ବି ଦେଖିଲା, but they don't see. କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ଦେଖନ୍ତି ନାହିଁ, ଦେଖିପାରନ୍ତି ନାହିଁ। How sad. କେତେ ଦୁଃଖର ବିଷୟ। My dear friend, ମୋର ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁମାନେ, can anybody tell me how far the coming of Jesus Christ is from us? କେହି ବି ମତେ କହିପାରିବ କି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କର ପୁନରାଗମନ ଆଉ କେତେ ଦୂର ଅଛି? Reverend John Brand just referred ରେଭରେଣ୍ଡ to little children who are abused. ଆଉ ରେଭରେଣ୍ଡ ଜନ୍ ବ୍ରାଣ୍ଡ ସେଇ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ କହିଲେ ଯୋଉମାନେ ନିର୍ଯାତନା ପାଇଥାନ୍ତି। Now, you can see a little child being abused, ତୁମେ ସେଇ ଛୋଟ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ନିର୍ଯାତିତ ହେଉଥିବାର ଦେଖିବ, much less by a man with a clerical collar. ସେଇ ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯାହାର ଏପରି କଲର ଥାଏ, Simply unbelievable. ଅବିଶ୍ୱାସନୀୟ। But କିନ୍ତୁ as these disclosures come out, ଯେତେବେଳେ ଏହି ବିଷୟର ଖୁଲାସା ହୁଏ, what shall we say? ଆମେ କ'ଣ କହିବୁ? How long can God allow this civilization to continue? ପ୍ରଭୁ ଏହି ସଭ୍ୟତାକୁ କେତେ ଦିନ ଲାଗୁ ରହିବାକୁ ଦେବେ? Such a wicked civilization. ଏତେ ଦୁଷ୍ଟ ସଭ୍ୟତା, A civilization that imposes such suffering upon helpless children. ଏକ ସଭ୍ୟତା ଯାହା ଅସହାୟ ପିଲାମାନଙ୍କ ଉପରେ ଏତେ କଷ୍ଟ ଦେଇଥାଏ। I do not know how the saints in heaven are saying, how long, Lord, how ମୁଁ long? ଜାଣିନାହିଁ ସ୍ୱର୍ଗରେ ସାଧୁମାନେ କେତେ ଥର କହୁଥିବେ, କେତେ ଦିନ ପ୍ରଭୁ, କେତେ ଦିନ। But କିନ୍ତୁ you and I do not know how far or how near the coming of the Lord is. ତୁମେ ଆଉ ମୁଁ ଜାଣିନାହୁଁ ଯେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ପୁନରାଗମନ ଆଉ କେତେ ଦିନ। But କିନ୍ତୁ you and I dare not be ତୁମେ blind. ଆଉ ମୁଁ ଅନ୍ଧ ହେବାକୁ ସାହସ କରିପାରିବା Our ନାହିଁ। eyes need to be open. ଆମର ଚକ୍ଷୁ ଖୋଲିବାର ଅଛି। Now I must send you ଏବେ home. ମୁଁ ତୁମକୁ ଘରକୁ ପଠାଇଦେବି। So I come to the closing of my ମୁଁ ମୋର message. ବାକ୍ୟର ଅନ୍ତକୁ ଆସୁଅଛି। When he finally tries to curse these people, ଯେତେବେଳେ ସିଏ ଏହି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଶେଷରେ ଅଭିଶାପ ଦେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତି, then only blessing comes out of his ଆଉ mouth. ସେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ମୁଖରୁ କେବଳ ଆଶୀର୍ବାଦ ବାହାରିକି ଆସେ। Let us look at the 23rd chapter and the 19th verse. ଗଣନା ପୁସ୍ତକ 23 ଅଧ୍ୟାୟ 19 ପଦ ଦେଖିବା।
God is not a man that he should lie, परमेश्वर मनुष्य नुहंती जे से मिथ्या कहिबे neither the Son of Man that he should कि अबा repent. से मनुष्यर संतान नुहंती जे से अनुताप करिबे Has he said, से कहि अछंती and shall he not do आउ it? से कि ताहा करिबे नाही Has he से spoken, कहि अछंती and shall he not make it good? आउ ताहा कि से सिद्ध करिबे नाही Behold, देख I have received commandment to bless. मु आशीर्वाद करिबाकु आज्ञा पाइअछि He has blessed, पुଣି से आशीर्वाद and गरिअछन्ति I cannot एणु मु reverse it. ताहा अन्यथा करि न पारे He has not beheld iniquity in Jacob, से जाकुब मध्यर अधर्म दृष्टिगोचर करि नहांती and the shout of a king is among them. एक राजांकर जयध्वनि सेमानଙ୍କ मध्यरे अछि Look at this. देख Here is this man with an assignment from the king to curse एठारे God's से जणे people. व्यक्ति जहाँकु राजांक ठारु से लोकमानंकु अभिशाप देबा पई कार्य आसीथिला But what does he hear? किंतु से कोन सुनिले The shout of the king is in the camp. राजार जयध्वनि सेमानଙ୍କ मध्यरे थिला I don't know how many weeping, moaning, murmuring people there मु are जानि here. नाही एठारे केते जण सेई कांदुथिबा दुख करुथिबा लोकमाने Will you अछंती open your ears? कोन तुमे निजर कर्णकु खोलिब कि Will you hear the shout of the king? तुमे सेई राजांकर जयध्वनि सुनिब कि The shout of the king is in the सेई camp. राजांकर जयध्वनि शिबिररे अछि And he has blessed. से आशीर्वाद गरिअछन्ति And no man can आउ reverse it. केही भी ताहाकु बदलाई पारिबे नाही Let us pray. प्रार्थना करिबा Let us pray. प्रार्थना करिबा Tell God in your निजर heart, हृदयरे प्रभुଙ୍କୁ कुह Lord, I want a blessing which no man can reverse. प्रभु मु सेपरि आशीर्वाद चाहे जहाँ आउ किए बदलाई पारिब No नाही man can stop. केही भी ताहाकु बन्द करि पारिब नाही I want to hear the triumphant voice and shout of the king, मु सेई राजांकर जयध्वनि सुनिबाकु चाहे lifting my soul, मोर प्राणको उठाइबा भଳି dispelling my fears. मोर भयको दूर करिबा भଳି I want to hear the shout of the मु king. राजांकर जयध्वनि सुनिबाकु चाहे I want my eyes open. मोर चक्षु खोलुथिबार मु I चाहे ogle gold. I look at मु gold. सेई सुनाकु देखिए I look at the things of the मु world. जगतर विषय गुड़िक I देखे am enraptured by these, fascinated by these आ मु things. एही समस्त विषय रे से प्रलोभित होइअछि Oh Lord, हे प्रभु what kind of imitator am I? मु कौ प्रकार र से नकल व्यक्ति I want to have the victory of my मोर Savior. उद्धारकर्तांकर से विजय मु पाइबाको The चाहे shout of the king in my मोर heart. हृदय रे से राजांकर जयध्वनि चाहे Wherever I go. जोठी भी मु जाउअछि He has made me more than conqueror. सिए मते विजय ठारु आउरी ऊर्ध्वरे The shout करिअछन्ति of the king. राजांकर जयध्वनि Oh Lord, हे प्रभु bring it into our home. आमर गृहको ताहा आणन्तु And let there be no witchcraft in Jacob. जाकुबଙ୍କ ठारे कौनसी से मन्त्रणा न होऊ No fears, no demons, no भय darkness. न रहू अंधकार न रहू मंद आत्मा न रहू Hear our humble prayer. आमर नम्र प्रार्थना सुनन्तु In Jesus' holy name. जीशुଙ୍କ पवित्र नामरे Amen. आमेन